People are saved. People are restored. People are blessed. Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life. Are you lonely? Looking for the answer? Join us daily at 6 p.m. only on MyTV. That the pastor should rise to a level to become a strong man and a servant of God. Amen. Hallelujah. Kita bekim lital main na turangan na marama turubo nongone leo patalikin bekim nikir rongone ena buku ni numani sama tumai ena wasin ningon na bortaki na karna fes sena vika saranga ena ngau nango. Pembuatan ni damaru takatiko na beulu tangai song tapi tang tatiko ena lomani vi ngau na kelsaran tapi tang lokina ena wasin ningon na bortengo. Kau pun kata mun labo abni minatukan ni wambul dal tungani bekim nikir sara en non dobi kurbaviti ena kore takaka patalikina bekim ni nasiam cuma bunotani. Ni si toko en habi non debi korro ken non debi buno non debiti weekend kita bagi kemni kita sarana lini bunua mai buno lebu takon robe mbua kay maduata nimberya obo ambul tal tungan bikim do kita sar mai urata nanda mole chursile minambadi kapatalan kina na korme roy mai sabun ronro patalan kina lokota ken kina no buka mai bibili naindi no balabu nabi kor kita sar kau oto baleta ni sigini kuwa wambul tu kan ni kau bawa di minatal tunga ni satu ko nang kasilebu ke rebital tunga sini kuwa ka biya portatal tunga ni na ngol tal tunga ni na madongo bi kenta mai sabu en tu mai sabu en na ikatin kan do ni singa ona na koloko na kabi en na foso mai sabu kanang garabi tu kina na bibolo tengo pambimbi en kenang garabi na tambongone ken ultanga tiko Youth for Christ se na tambongone vichisu wambauta ene lako dalam turun tu nangonongo senar binaka nangonongo weekend tambongone nabuku ni dragin bula lagu turun tu nangonongo sangon binaka weekend tambongone nangonongo mesandalesu bechisu satu ko nang kasile mikir betul tiko na wasi nangono bortaki nimbul binaka boleh sama boleh tu weekend na turang na marama dorbo nangon ele sana tini kaban nondo noa poko usi sar weekend do na tiko mai bono lebu the konrobe bua ke moduata dona songo imbiu baka tiki saranga weekend na tamone ke baka ni binakata ni bitartara ni na New Methodist Christian Fellowship ni na baka doritico mai kato ni bere ground kamatala kina mai sabu fosoa bitartara ni en ni tu bola kabaka tala kina we ira era tikongori wono lewu au kambota na ngonongo weekend na tamone menda sala lesunga menda lesu bechiso kwa ngona nangali sotu kwa na moni madawa en sigu binaka ni kwa. Iya sebenarnya tuman telti ko nonda vital no en madongo ko pembuta ni nda moruta bole na vi kaiso en da rongo tu mai nalo mani mada sauti raunio ni na dauti ko mai en no mani rongo tu ko ni kuwa ni na dauti ko mai ke bakai son no mani na numa ran ni kero nangai mai bidi bindatal kero meser la kan weekend si kero me bakan otaka ni merawa ni na rongo telti ko ni na bi ko ni so ran ge mai buti na dam ni ke bakai binagati men mai bertaki na tikina ni dautu mikina ena buku ni ultanga kero unda bitu mikina na mada soti kapatalan kina kero na tomar del jugo na mada ngo se ko men baleta na kena sa lauretiko na kena sa visau na nonra baro nimbula ndakini na baro nimbula oira na lubente na ngo ko tikenda rule sutale na buku ni vital no na mada soti kan no ni buku tu bata tu mai kena bikai so ya tu na ngo kina kai tu na bolta mo men baleta na ngoni dinrui kangelia do nambai ni buaka yo koli da ba mina kena boleh bona turang balta ni boleh tamu sando tu kuno titu na kani berenge yada ya sando tu kuno titu na itala no ba to batongo e alindo na sipi marro ina dio so bulka diwa wangara ina dua e alindo na sende sena coin biu ba tik na diwa wangara ina dua kabe tal no chiko chisu ngetu no ngono sa kuni kina na sipi ngono sa kuni kina na tikini siliba sandora kana marau sanga tu no sando telanga na turanga saru na lubela tangani sanga la mai kina ni tal no ke dor vital no takatu ko ngone birau ge kabe tamana tamangu sulia mai biau na ka ko sabo rau takatu menongo o tibida na singa sanga kumuna to go ko sanga lako kina bonua e awa. Lai waka nga taka na marau dha, kina marau baka burubura. Nga una sarang e oti kina, basika,
dona ndau singa lebu e sinia dona ndau singa ni seti kuna ka ngono sa oti kina ka ngai mbasi ka ndau singa lai tini sa roko e me banga radaka sa ke bonga ndona radaka se ko na baka ni reboaka e ka talo tiko tisu na nona radaka o ko sa le kania tiko na ngani bo na ngani ka e ndondol mera kania na boaka kenda kila na boaka iyo na kai kania kenda kila na kai dindi na kai kania na ose dindi na kai kania na me na sipi kena bul makau dindi na kai kania na boaka dagai to botana to kina sen dagai kinda barokina na bakaloloma ni bakaloloma iya baltangona kedura taratu na mado sauti balte sona yalo endo sanga me kauti kenda lebi mai ena bonua binaka datukina kasona ngona bonua binaka datukina sini kilani binaka kenda sekatu ni kilani binaka au pamina bole bu gesele bena numuni borta tu mena tikina ngori na buku ni bika iso da bitang tati ku membelata na mbule ni tambongone kene bika saluri to nanguno ko sa signi salabata kene bo rau nda bota buli da berai ngai bo na bole sonango na eli tawasirutu no da banana nu ndagi baka semta senga ngo na kai rabuli da mesana ngo se ndagi baka semta tolo kedani tumtum se orde tu na ne kedani tumtum da signi bi bota buli se nde baka ta na kabinaka yo bo na bole bona no muni borta tu mena tikena membelata ngoni dinrui na no boto to mano muni borta tu ga kona ndoa na siliva ko yali dona sipi yali na kena li morotaki kena utu tintano kona kena komi kene e ruo na bulai endua kona ruo na bitedini endo batangane iyo ndo batangane bo buli ruronga yo ngai rede tiga sonango na reninda na rede sanga lo menindo no bubale itu ko so erna ngoni binaka so erna ngoni ra ngoni ti ko endo batangane bo buli ruronga uba bina bole usranga ni wana ni nomuni boto to batagme ya baltana enandura mata bubale ena tiku kine sonango ni ruronga so ruronga muria au tukunal to matangana no mata bubale tol na ngone lewa dona dorbo ko saranga ulmatua me bakanga ndo mbole tu na rombulo ba tal sitika bunga mai mon situ kina mena maka ni ko sa listal mai vale sa mai redo ko mai na kartu sa rawata certo dingoma korto ngoni somo sa ndo tani sara mai na kakare de ko engas yendu tu ngana bobuli ertu lo batu ngai lotu do tu ngana mata vale me boka tu batani kena no to dingo kembali libuna ngona kesa anda umbil tak tunga na bulini takina sianga eso talanga no menda na reda na daba na lebolo ni dingo ni ngone se na bonu daba e tawratal tu me kinongone so nan rakinimbula e bi malo me koribuli se o irano ni tokani do bata tunga na mata vale do bata tunga ota do bata tunga ona e ndinga na dingo kembali endo dorme boka remba ile buta kina nondarai en ndakini mbula ni susu dake en dona ngone mebinaka sin dona ngone kasota kati ko ndende ko tukuna tiko due ko engasi etiko murile wa talairo rawa boka rongo ko ngone ngetu ko sule mebiao na ka ko sabota meno sule mebiao boka lilinga salako ko takede eseng mandanga ni kerea na ibolta betu no tamangu sulia mai biao ko tukuna elima na yalo endo mendangaruna sa dawiri tu ibura ni ko senga libiti ibura awa sabari te koti ena vital no sauti dona yalo ni bebe lebu dona yalo senga ni bebe bakabulidi dona yalo na numi ko abate ki kwa gona nungu ndondonu gona nungu ndondonu go no na lewa ngo kwa nungu lewa ngo kausa lewa ya do tala li bagawele sena ni kanaloto sena yalo ni budesa iya saga otu tisara na yalo ni lilia sena yalo ai e lima na yalo ngo e bakar to bi solatiko kabagabuna tu me talambu sesi tu ni kwa ovura senga wala gaibiti vura sanga kona e yalo lima ngo e bisu sertunga na mbula seranga ni tambongone ko ndare de tukina na bisu ndre mbula na ngono ko iya e ko to mai na elo ni sanga senga ni barongo
I korini vuli. E na ndona matavale. Ka ndona me kenda sa kinda tiko kina. Menda sa kinda batiko. Sinioira. Sinioira. Na yalo e dhau iri tiko. E na bola tambu. Sa vi vato na ki tua paula. Kenda sini viva la kina yango kina leve. Kenda sini viva la kina tamata. Kenda viva la kina yalo. Yalo ni liu ura muri. Kura vitalia taka tuna muto. Kina yalo e tuna biasa na bakalo malangi. Kona yalo ngo kura dhuru mali otu kina ngo. Kembali mendana ngangaro ni kina na itu mutu. Me lako toka nga na yalo ngo eru tiko nga na boseni kalo. Iya. Akan dina todo koe, but ndarida sonunguna ndombe teki bokale bokende ni tumtumbu. Ni liado na lenga bera nangone. Wambimbi kebaka dotun chukur nangone. Na numatigo kebaka sana liado bikutuna ka na mastanga. Na mateni ka na torongi odi na tamamu. Na luwede mo. Luwede. Odi atamana, odi na tinana. Odi no na koro, no na busa, no na matangali. Sali la ko dubo orto na tama ke tina ke na mekana. Mole tangona. Ye ke baka ke rede sare loma. E una nungurai baka taltala. Na kami na ngaro na tiko. Na yalo ko radawiritu. Na yalo radawiritu. E yalo zawiritu ko sin dagarawa. Saro ni buno teki mai na bina kana lomo ni bubale. Yo na yawa nga mai bale na lak nga mai tumba. Sa tiga bu papa saranga mai. Koribuli. Orno ni lawa. Bula baka tiko. Na buno susungi kina. Ngai baka sama tanga na nonra fi maliwai. So na ngone lo tumai na matobale. Senga saranga na lotu. Senga ni rarongo kina ni bobuli. Na buno sa tiga bu dingo kino kaya. Kembali importante ka na nonda dingi takandonu na ibobo bule balete ni reto kana muni importante ka kona ibale endo na ibogaro nimbula e buli dikina sandina non ritokan endo na ibogaro nimbula koribuli totale kona bono ke rani ndindi ke na ibogaro nimbula borte mikina tamani ndui Kembali menda berita sertu ke bernangone na ibobo buli dina serang ko berending takai. Kani volta bu baga buli dir nangone na kando donu mer baga buli dikina. Ni resanga semai. Na senga ni lago tani mai kina. Ya na buna au bi bawo gitinga ber na tama na tina. Lago tunga na bawo buli, lago tunga. Ena so nangona ra zingo dala. Nangona li tao kina nangona go ke baga menda bu ba ku so manda kina kaliado. Nangona sale kana tuku kina na benu. Na buwa kaya kanya na benu. Nang sa kanya tu kina. Sa katulo ka. Isa. Reda. Ngay nanumo ko kaya na bali. Isa. Era kana may bali ka boto yani. Kota mangu. Etu na nung tamatadakadaka. Era boli. Meron may dakadaka. Iyo kaya unalumen. Usang may bato mo. Kaya malindu na ka sa reda otimay. Sa durumo otimay. Iso. Wala ka sa rameli matitimay ni waka. Nanon ay kanibal tamo. Iya ni sakila yalona. Sangay lang tani na 5 na yalongo. Sangay kau na numatalo ka na matawal. Kaya mbali, may kakuni raw yalo laylay ko taba takina. Kaya baka raw rin doon ang mone. Isangin mo rito ni babuli. Lakuti ko nga. Biba ka tabuli ito nga. Puna ito ko kina. Lakuti ko nga. Nakaitali kina. Nyoko ang galing na numamay. Turo ka, ni ko sa. Aw na iya. Ni ko sa. Au na ia kau na lesu be tamangu kau na kabwa tamangu au babla da be kimuni fatala ngana kalu ana kaya kau kaya ni vole tu ni volta mu au sei babla da ke lo malangi be kimuni tala kuata li ni wili ke mulubem kembali ndo na sa vokai tamani guilty vokai zaranga na kuata li wili ke mulubem ni wili ke unga misa andua e boli reda na bina kan ni boga buli kala ko tunga mai sale bakila mo buli sarana nambula me humble sa me koti ko so busar ngira koli au sini be kila baga na batuna na baga sisila na nduka belu na kabor na tao nindo nambula vitalia sar na kena nduka belu zuri bali bibesu sawa basulao koya na kudo koya na kaya dhake ngau koya na dhorobo ya ese tamata tiwa se tiko ngabi ko na alo nikalo kembali menda kakuni menda kakuni virita kana itawe ni dona kabina kasite ko era ni dio sa bulu ka dio na pasende na va e dona pasende a se ro ni daga daga akina nakalo mai mbani buaka
mai bani waka. Ke male Ni porta to ka dona pasin mtanga sering data kina kalu. ke makamata ke zero mata. Ke zero. Na kalu endo umbuli mai na senga. Lelebu irana we kandaru. Ratambangon ni meka baru ngati mai. Sona una sare dira sombu. Sarana kaya eu sara batu mengango. Sa sindo e koite kiao. Me kila tiko ko ni kwa. Ke sa beauty ko tamana ke tinana. Ke sa ngule da ko ko reto do ko kana. Endu e mate na kawila tai. Dua. Kako tisu saoti. Sa vaka kede. Ke mali paka do tu na duka belu na kaboro na tayana na dui tau nimbula. Endu mai mate. Na mbula era ni paka todo ko Itali. Kona tikin ni porta to ka membalata na nonambula ya. Na kange lesota pa nona sali marau kono na koti ko bategi koya nona bibe lebu nona singa ni bibe kota bulidi nona ngasa yawa kaina nona ba wele nona budesa na lilie kena alowai ko kauta ke tuna dorubu ya ngia tuna nguna sali ya dom baini buaka na ina pundo saranga sa bukasisila sali tau sakila sarang koya saya tu sarang kin na ponua da saranga sangi kilelo na mai sangilako kembale gasile bi portati ko na kakere nda takati ko ke baka nda bituno ndo bale nda ngule sa poni bobul me bale na nguna ndo tiko so na ka na do bike mendo moni kolo bike enda uyado tiko na kaka wato kai na roundabout na ilesu ni sala ngon sala ke de na ngau ni sala ke de muriana tamata na ndo tunga na ngona mbole na kalongo sari kalondo loloma o ko e vutunia una loloma raka gura na wa vuko be voltambo. He is love. O kwe nga na loloma. Ke bali ni lago tiko ndo na tamata. E na tiko nga na ilesu ni sala. Na tiko nga na ilesu ni sala. Endo waka tara na kalo. Nambalabu na dendeni no mula ko tiko. Endo tiko nga na ilesu ni sala. Mero ni solibi kenda. Nangalala kin ndono. Mendali steli kina. Ana kasaru Italia kina. Na carne fesi ni kwa. De sona da. Thorbo na ngone lewa. Rabarongo tiko mai. Era na numbeka sa. Thatira ko vuru todo ko. Ke mani thatira na koro, na tikina, na ya sana, na ya busa, na itokotoka na matagali. Endua sa mate o tiena bukona. Dua. Vi Italia no nambili raki. O baka sa matagan do na vi tortoron kira o medaka ba kinando na turang. Ni ubaka baka rauti ko ni mai baka itabi. Mo ba rauti ki au na tarodaba. Mo tu baka rau tikini mo tam. Ki kabe au na turang. Kuni ko lenga taka na kako kaya. Na numa tiko nga, o iko mo na masu na ki kwa ya. Iko na kay bless na ki kwa ya. Bale ngori, do talanga na yalo. Do talanga na yalo ngori. Kembali ni dorbita lo tiko ni kwa, so na barong tiko mai. So bekara sando bedira, se redira sombu, se rana numa sa senyang, au sa na batu ngango. Se dio barong tiko mai, sando bilira ki bagalebu. E baka hedo na ngono sa hado wiko na self-pity, na baka loma ni kwa ya. Me kilatu ko ana tamata na itala nongo na itala noa ni kalu ni saya watu mai ngo na kayado ni saya watu mai o tamane redi ko ngai kile ko ya au sini kila tina maile ruso mula maile sendona no maile sega vidanga ni kalo me bani waka ondo ka ba kalebu iko da kabanga na matai ni kala mole suana kalu kena boenona e vidi mokotikoya rengudi kwa ngai kali bako kwa sulubo mama kina lingana baba kina bana moto pulma ko sauro ya mendanga nioti no lo tu sa ngai sa kerro kwa mesa kuni wili me melubena ko tal ni wili kia mulube muni wili kia nga me baka ndo sa voli no kata ngai tukun talibu kwa tukun talibu mata do borto no ni sulu o tamane sini soma e vole tu volta mo tamane sini soma no na baka tu so tamane sini soma asa ngai bosa vira na dau dakaka. Se asa bosa vira na mata dakaka kakaya. Na isulubo na mama kina lingana. Na ibaba kina bana. Moto pluma ka sauro. Sawoti no nazi mokoti kwa rengudi kwa. Ore to na tikina ngi bosa mata ka na lo mamandanga ni no na sitiko e kauta keve. Kede todo ko. Kauta kede naka ele boka sambu taka ena marauda. Kina marau boka bura. Ni lesu mai sa kilas no ko ya sa sanga talindo naka e bovi ko ena lo mani bubani. Senga wala nga ko li senga wala nga. Ni lago tu me lago mai ndo na bani boka.
Mbuida. Na imboi. Na isulu. Kembale tali saranga ni wana numa. Nindo sa lago mi baya sa lago mi bote kena mboi. Na mbuida na rongo Akilo ko ni sa rongo daki na bubale. Sa rongo daki na beo kani. Tamater sa na reidi ko ya. Na buno bo sisila lago mikina. No sa lago mo ko ya sa mo ibo tu sa sarang ko tikin dur sarang ko tuno ko ya. Sa kere sarang ko ke me wili wala mendanga. Me baka indona tamate bul na daka. Ko na baka tule wa saranga ya. Na baka tule wa saranga. Ia ni sa kila yalona na yalona ngai kili ko ya. Na ngau ngai kila I ko kina na yalona. Artu ngai vito diki tumba na lima na yalongo. Tu bidi muri sarang itu. Iya. Na ngau nang do zakapa kina na dingin dono. Ko na yalo ke do bisuki kenda tu. Sa te ke bumbiti kenda. Bal kenda sa te bu waka tu sa. Tu no kwa au na ia. O kwa ngai ka tu be kwa. Au na ia kana le subi tamango. Kau na kai bo tamango. Au se valbrada kilo malangi. Au se valbrada bo ana kalo. Wiki muni talanga. Ko tali ni wili kiau. Tu na boka tutusa. Go ndo na boka tutusa. Tali na tigi no ni porta tu ka ngasilebu. Na no na porta tu na kai tu na tamana. No na singa ni so mo bandondo no ko be dorbu. Ngai bosa ta loko berto na tamta ka. Barita ka tu tamana sini kawita ka sini kawita. Kawita ko kana. O ko mbimbi ngabi ko sa mate sa ambula tale. Asayali. Sa ko tale. Ko mbimbi. Yo ngasilebu na tigi na hindu ne bo lebu sanga bikin ni tumtumbe. Apa mau ta lebu senga ni rembula ta saranga nambula kambula ta kana tamana nangoni dinringo. Do saranga biro ko tabetungo. Do saranga biro. Nangone ni sumikina na nungu ngone lewa ulumatu ni mata wale. Au sini dingo mi ko varora. Au seti ko koli ndo naka. Au da ko duruma. Mo tal tu segete ko mai no ministry. Me na lube munga sini tiko. O ko na ka keda ko buno ta kai boroka. Me baka me ngai baka lo leli ta tiko na mo biatos. Kanga usada ka bo sangai lolo tunga umasu. Au sangai nanumi ko tunga. Ena buna loko kina. Ia, erotel nga ni baka ngusu wale tunga. Ia. Via una, alo ni, baka na mandua na, salabata tukina nungu vengrabi. Me adho na ngauna, ngai bosa kina biogo na kalo na talo nango. Au waseti ko induna ka au loko dhuruma. Ia. Na na kena nga mera, lesu kumai na dhorobu na ngone lewa. Na via saibiti, undolo lang tsuk me buana kalo. Ia na lubeng kumandanga. Sega ni bia rongo dhero. Me dhomo na duna ngauna. Au vuno tiko mai na tala dhaki. Na tala dhaki. Mai mba. Au kurumbui ena hutu nimbongi na olta kol. Au ngerida na lubeng kuindurtu ika. Tiko sara mai nanti. Nono sa waka sangaratu ko duna ngauni sala. Me lesu mai kina. Ngai sini lesu roma e baltoya usa songo tanakatumba. O toko saratu mai dake. Ngai reitu mi pokona kenra maliwa. O ir ke der Dursia. Sini tu na olta. O kinda bana. O gerida na nungu ngene lewa durtu. Na da borro ni da kapa. Mai na elo ni no musinga ni dingoma. Kene no murede ni sa tu sa lesu mai. Sangai viso ta kana nungu rai. Malta, eu binakata, me operator ko na nungu levolo. Ortu ke na runa tadina ngone lewa. Do kan no tali roro. Nangane na dorbo, santo kan no to muri lewa. Yo ko bengai baka bengai rebel wa bogitiko. Ko na ya logo timo. Ke mela usa songo tiko na. O sa senga tu baka usa senga tali wili ki ko. Men do berto ngone vale. Kona bukana na nuya kwa ko to chuk ngone dinrui. Kilo ko na kai na ni tukro mataman. Sa singa ni wili ko tamel bana na buku ni mboiva ke na buka sisila. Asa ku tele sumaya. Kela bet sa rong daki na yada ni bubale, rong daki na bubale, na tiku sa kilas rong ko sa ni wili karo na kai na tuku na mani tubutumbe. Ni sakila lo sakila. Na kalebu dala lebu kada kaba. Sakila tal tunga ko na daba na sotaka. Daba na sotaka. Sember ni tuku ni mai sa tuku ne no ko. Do men do ko to mani sulu. Kembale sa dona kana bakalo meni sulu. Do ko to mena mama. Kembale sa dona ka nano na kinta botamana nano sa iyo nano sa musuki ko ya mai na lewe ni matawal na mama me bakani ke mati na covenant kembali sa hal no na mama sa senga talangan ni wil tu ko na matawal erakana gabo tamata
Saki baka tabo kure tukula mani bali. Era kana kabo kure tamata taka. Ko tali wiliki au mulu bemo. Ngi baka samtaka saki kau ko. Papa kine bana. Kembali na nona baka loloma nimbule le sumengo. Moto pul mo kausauro. Main kana marau. Lubengo ngo samate. Sambula tali. Opo na pole na buku ni numuni iportati ko na vika so ni lago durumeti ko ka tukuniti ko na itala no ko bombo tani nambole le usranga kina lebun na itumbu-tumbu na bibole na ngonongo na buku ngani vika so saranga me bakanda vitalo tatu ko na dindui ni boro ni pura sarambulu tal nalbenda ken non release mai na kabimbindun dua na non tabidin gomye ra mandangan ni sandakila kemni mandangan ga silibu bambota na buno ni vingara binitikina ke endo tala tampana so na ina sanga suci ni libu ra koikina wa bibio ni kemni ni daga ba itala nangono ni sabuna utikina ni ado tiko na ipala esa nango verangoni ergituna gor sarang libu ga silibu gor buno utik mi gor mandangan libu na daga bitungo namboida kena posisi lah indo na bunoya ko asenga kini ni dungo mana ambalta ni ke baka ko bina kata me lubengu ya chuke vale muri chuko na ke ko sabi na kata mudura katu me ya usa musuka kutal miliki ya mutamam lago le ma da kamera ka ko bina kata malta ngona ka sona ngona na tama mandanga na tama esinga ni tubikenda na yalo ni bidingomi sena na yalo ni nanumutiko enumu itabitiko ya sema ni bakadaba nanduka belu sema ni bakadaba ni rangone ranangone tiko nga ya lebu nangona sema nakala na karata ka tiko nangone menangona ko sangone kina ya na bakasa ma katalo na takatiko chisu o ko etalo na takatiko balte rongodo ko no revital na faris kere buni bola tamatongo etuku ni profita etuku ni ko ya mai buana kalo yari no ni bola no na daga na vital no kira tamate babada kira do kumuna ne bagada baba ya na no rara i kira faris kira buni bola sanga ital no tako chisu ne ital no ni ali na sipi ali na coin ali na throw na no ital no ya me kai tu kina vir tamata lotu kira tamata rangar vikalo na tamamundo tu melo malangi havingo mikimundo na ngona ndo asinga tu kina di binaka ni undu sama binaka kina do ka ko nimbilingi levi kuna sa baka Italia tu no ngasile belum muni portatu ka kandina tu do ko baleta na yalo ya lo rai serang bokale bu panata matalotu kina be songo tu kede duanan rau kan duana pasende nan dono ni kako kaya na yala na religious spirit kako tisu eru Roma masu endua na tamata a faris buni bola turanga usando usulia nunggu ikatini usando masu mga tolong dua na singa ngai kagwa au sini makata kana tamata ya na vindu si kandina todo ko lebu nanga una kenda sini dingo mira rawa ura gora sutabatu nende sera dakabutu na ibal bola ya non dei tabinga na bunau non dei tabina vidingo si non dei tabi na ala ni kenda si non dei tabi na daga kalau na tamango kani volta muninga una sa ridiko kina ngai kile ko ngai didi sini didi sembermai sa didien kani volta ia ni se awa sara ko tu ko au sini klatina maile ke baka anda torre na Queens Road o tama toka skuna pake se la tu mo wenganake namboro la mitao subobo dele nebesi lo bonilasi walube kanga volta mo ia ni se awa sara sa ridiko kile ko ridiko kile ko ngai didi mokoti ko ringo di ko ke mbale ko ndo ngono mbalabu asa namaka waraka ka mbole kina bina tamara barongo ni kwa ikenda na tama na barongo ni kwa dendua o iko na tama barongo tu ni kwa ndo makana lubemu sendo tale rawa waka mosi ulutu ngai vale au tal no takati ko ngana kaya do kina ngumbula ka o tal no takati ko na kaya do ni voltambo ni ndo me tubi kenda na yalo baka tama na yalo ni bidingomi ni sega ni ndo todo ko wiliki no ko mosu ko ningo ke baka saro ni dingo na ngumbula na kalu
na bulan duka belu-belu, na buka sisila ni sakula. Kau tula tiko ngo, au sa mai tal-tal tu ni kua, au sa viwa sei, au vuna na richo na television, au lako na bia sei bura-bura, conference lelebu. Mera rezo mandangara, na tamata na nungu background. Haleluya. Yan na kalau sinreda. Kau tula sa rimbimbi kina, nanda itutu bakata, itumu-tumu tama kina tina. Nindua na lube mo stabatunan rende, embili raki beka, sengang beka ni binaka, me bakata kiras tale na so. Kuni ko alo lailai. Na tamata ke de tiko na kenanga. Endua na alo ni kalau se tiubera. Ko biba unge tiko bikenda ni tumbu-tumbu. Na barongo tu ni ko. Sengang beka ni do bia tal no takana lube mo balta ni zuru suka bali bibesu. Sengang beka ni rawaka binaka. Sengang beka ni zaka binaka. Sengang beka ni emai butunga pa rabi no mbula pa matawale. Seber ni daba-daba ni mbula gori. Gori dua ngana chapter. Gori dua ngana page. Kena garabatu ko dua na kalau na binaka itu ko ya. Totokon tina na ulutang na vitalo tikin na madongo. Abambutan da sinitelitak na kena may dabongo Iyo na vital nongo na gitu mantel tukani na madawa katumay. Me dawa talang ono kataraba. Hindi ba kading binaka ni samade. People are saved, people are restored. People are blessed. Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life. Are you lonely? Looking for the answer? Join us daily at 6 p.m. only on my TV. That the pastor should rise to a level to become a strong man and a servant of God. Amen.